Kơkuh kon pơlei păng đe bôl hơdai lăng ră tơ'bôh nơ̆r Bahnar đơ̆ng anih pơih rơjâu pơdah rup jơ̆ hlai pơdah lơ̆m VTV5, anih pơdah rup Việt Nam. Ơ kon pơlei păng đe bôl, dôm sơnăm adrol ki, đei wei lăng wang tơgŭm đơ̆ng trung ương, đei mơ̆t pơm jang adrin đơ̆ng cấp ủy chính quyền tơdrĭng kơ phŏ Pleiku char Gia Lai, hlôi tơlĕch lơ đei jơnei tơpă lơ̆m tơdrong pơm jang adrĕch kon kông, yua đei đơ̆ng noh mă tơdrô atŏk tơiung kinh tế xã hội, lăng kon pơlei wei kơjăp teh đak, tơiung pơjing khul hơpong tơwei jơ̆p lơ̆m kon pơlei. Tơgŏp atŏk tơiung jơhngơ̆m đon lơ̆m jơhnơr arih ăn rim bơngai, 'brĕ pơlei pơla bơngai kon kông, roi 'năr roi atŏk kơjung. Pơih pơtơm blŭng lơ̆m 'măng roi tơ'bôh 'năr drâu, apinh pơtruh kon pơlei păng đe bôl lăng 'bai kơ phŏ Pleiku pơm 'lơ̆ng tơdrong pơm jang adrĕch kon kông. Đơ̆ng rŏng noh đei rim 'bai chih, atŏk lơ yua kinh tế ăn bơngai pơtăm cà phê đơ̆ng atŏ hơyuh carbon. Atŏk kơjung lơ̆m pơm jang kră pơlei bơngai đei ngơnh lơ̆m bơngai kon kông, păng minh 'bar tơdrong pơm jang gĭt kăl nai, dang ei kră pơi kon pơlei păng đe bôl yŭk păng gơlăng. Ơ kon pơlei păng đe bôl, dôm sơnăm adrol ki kơ phŏ Pleiku char Gia Lai, đei wei lăng pơtho tơ'bôh, tơlĕch tơdrong pơm jang đei jơnei kiơ̆ kơ trong gơlong đơ̆ng đảng, păng teh đak. Pơm jang adrĕch kon kông, păng rim chính sách adrĕch kon kông, tơdrô jơhngơ̆m đon pơm jang atŏk tơiung kinh tế xã hội, wei lăng sơđơ̆ng tơdrong pơm jang atŏk tơiung lơ̆m jơhnơr arih ăn bơngai kon kông 'brĕ tơdrĭng. Kơ phŏ Pleiku hrei âu đei 29 adrĕch adrung 'nhŏng oh hơdai oei arih, lơ̆m noh bơngai kon kông đei 13.000 mơhăt bơngai lơ̆m kơ phŏ. Dôm sơnăm adrol ki, kơ phŏ ling lăng gĭt pơm 'lơ̆ng chính sách adrĕch kon kông, hơdai đei jơnei rim tơdrong jang atŏk tơiung kinh tế xã hội 'bơ̆t rim bơngai kon kông thoi lĕ, tơdrong jang teh đak tơjur dơnuh sơđơ̆ng, pơjing plei pla 'nao. Đơ̆ng noh atŏk pơm jang khul kră pơlei păng bơngai đei ngơnh sơđơ̆ng lơ̆m tơiung pơjing khul hơpong adrĕch adrung, roi tơ'bôh krah wơ̆n kon pơlei pơm 'lơ̆ng rim tơdrong jang 'măng krah wơ̆n 'bơ̆t phưng. Nhôn adrin krah wơ̆n kon pơlei chu yom 'lơ̆ng trong klong đơ̆ng đảng, chính sách nơ̆r pơkăp đơ̆ng teh đak, hơpong tơwei adrin atŏk tơiung kinh tế păng tơdrong yua iŏk khoa học kỹ thuật mơ̆t pơm jang, tơplih 'long pơtăm, drong sem tơrong trŏ đêp, wă atŏk tơiung kinh tế ŭnh hnam. Tơlĕch rim tơnŏ anih, hơmet ming pơgar 'long thoi lĕ pơtăm plah lam 'long sầu riêng lơ̆m pơgar cà phê, pơtăm 'long sa plei tơnŏ anih pruih đak 'măn kơtĕng. Tơnŏ anih drong nhŭng jŏng, truh hrei âu, jơnơ̆ arih bơngai lơ̆m pơlei sơđơ̆ng, pơlei hrei âu oei pă 'bar ŭnh hnam dơnuh. Loi 5 sơnăm âu, đei wei lăng wang tơgŭm đơ̆ng trung ương char, tơnŏ anih kỹ thuật trong hnam ŭnh sơdrĭk, đak sa et đei tơiung pơjing. Tơgŭm pơm jang păng jơnơ̆ arih tơring bơngai kon kông. Truh hrei âu, 100.000 rim pơlei đei trong tuh su truh pơlei, 100.000 ŭnh hnam đei yua iŏk ŭnh sơdrĭk teh đak, loi 99.000 ŭnh hnam yua iŏk đak sa et rơgoh, jơnơ̆ arih lơ̆m kon pơlei đei tơplih sơlih 'nao păng atŏk kơjung. Rim tơdrong văn hóa đei tơiung pơjing, rim tơdrong gĭt kăl văn hóa juăt jue đei wei wơr păng atŏk kơjung. Truh hrei âu kơ phŏ đei 37 pơlei đei hnam ngôi hơpong kon pơlei păng 31 khul tôn ching ching. Rim anih pơtho tơdrong jang juăt jue đei wei wơr păng atŏk tơiung anih tơmăng ngôi tơpôl kon pơlei wă chă ăn tơdrong jang atŏk thu iŏk ăn kon pơlei. Hrei âu kơ phŏ wei wơr hngam lơ̆m hngam sah 'blep kơjăt plei pla 'nao, đei 11 pơlei 'blep kơjăt plei pla 'nao. Hrei âu pơlei 'blep kơjăt plei pla 'nao kon pơlei kŭng hưch hanh, pơlei hlôi đei trong rơgoh 'lơ̆ng, đei đak hlang rơgoh, kon pơlei băt yua iŏk khoa học kỹ thuật mơ̆t pơm jang, pơtăm 'long trong sem tơrong, kon pơlei roi 'năr roi atŏk tơiung, trong hnam plei pla rơgoh 'lơ̆ng. Kon oh hŏk sinh hrei âu đei năm hŏk pơhrăm tôm, hnam ayơ kŭng đei gre Honda, gre kong hnŏng, pơlei kŭng tơplih lơ̆m jơnơ̆ arih kinh tế. Dôm sơnăm adrol ki kơ phŏ akŏm tơrô̆ lơ tơdrong hlôi đei pơm kiơ̆ jơnei tơdrong jang tơjur dơnuh, 'măng jal 2021-2024. Jô̆ akŏm đĭ đăng jên pơm kiơ̆ tơdrong jang teh đak tơjur dơnuh sơđơ̆ng 'bơ̆t kơ phŏ đei wă jê̆ 14 tih. Đơ̆ng jên rim tơdrong jang atŏk tơiung kinh tế, xã hội đơ̆ng trung ương đơ̆ng char kơ phŏ Pleiku hlôi pơ'nhŏ kơsô̆ jên sơđơ̆ng. Wă wang tơgŭm hloi ăn kon pơlei, yua thoi ei kơsô̆ ŭnh hnam dơnuh tơjur tĕnh kuăng kiơ̆ rim sơnăm. Sơnăm 2019 kơsô̆ ŭnh hnam dơnuh lơ̆m bơngai kon kông đei loi 3.000. Lei truh sơnăm 2024 hlôi tơjur oei pă păng 1,29.000. Hơdai noh pơm kiơ̆ tơdrong jang sô̆ jrô 1, gah tơdrong hơpong tơwei păng rim pơlei bơngai kon kông 'bơ̆t kơ phŏ Pleiku. Rim anih jang đei 'bơm Mặt trận rim khul tơpôl păng rim xã phường đei pơjao hơpong tơwei ling lang gĭt tơlĕch rim tơdrong jang dơnŏ anih kinh tế păng rim chính sách wang tơgŭm trŏ 'blep păng bơngai kon kông. Anô̆ Mặt trận cấp hộ kư̆m thoi lĕ rim khul tơpôl rim cấp, anih pơm jang đei 'bơm adrin tơguăt hơdai, adrin hloh dơ̆ng pơm jang roi tơ'ôh, krah wơ̆n kon pơlei pơm kiơ̆ 'lơ̆ng rim trong klong đơ̆ng đang păng teh đak. Pơm jang adrĕch kon kông păng chính sách adrĕch kon kông. Lơ̆m 'noh, adrin tơguăt hơdai pơm kiơ̆ rim 'măng krah wơ̆n rim tơdrong jang pơdê băl teh đak, tơguăt hơdai rim tơdrong jang teh đak tơjur tơnuh sơđơ̆ng lơ̆m rim pơlei bơngai kon kông 'bơ̆t cấp hộ. Pơm kiơ̆ tơdrong jang sô̆ pinh kơmunh đơ̆ng khul pơgơ̆r đảng bộ cấp hộ gah adrin pơm kiơ̆, 'măng krah wơ̆n pơm tơplih đon tơchĕng lơ̆m bơngai kon kông, wă atŏk pơjung 'lơ̆ng jơnơ̆ arih lơ̆m kon pơlei 'bơ̆t rim pơlei pla. Đei jơnei đơ̆ng pơm kiơ̆ chính sách wei lăng kon kông 'bơ̆t cấp hộ, hlôi đei tơdrong ngơnh sơđơ̆ng lơ̆m bơngai kon kông. Đei pơgơ̆r đơ̆ng đang tơgŏp lăng kon pơlei wei kơjăp teh đak, tơiung pơjing khul hơpong tơwei jơ̆p lơ̆m kon pơlei wei lăng sơđơ̆ng pran, tơdŭn kinh tế xã hội lơ̆m cấp hộ Pleiku, roi 'năr roi atŏk kơjung.